Tsaug zog dhau hais lus tsis tshua meej txhob xav li cas na. Kuv xav qhia rau peb cov phooj ywg peb siv kuv lub phần mềm ghép video no na yom, kuv pom tias lub phần mềm no nws siv tau zoo heev na. Lub no na, lub dawb dawb ntawm no na. No na yom, lub dawb dawb no na. No na, yog peb tsis tau muaj ces peb mus hauv CH Play no peb tải los na. Lub no hauv CapCut no na yom. Tus no yog tus tes CapCut no yom. No ces kuv twb tải los ces kuv qhib kiag rau peb na, kuv qhib kuv qhia peb mus ua video thiab ghép ảnh na, ghép tau zoo kiag, muaj hiệu ứng zoo kiag na, nej npaj saib. No kuv qhib kiag mus hauv na yom. Peb qhib mus ces nws txog ntawm no ces nws zoo no, peb mus saum dự án mới no na, saum dấu cộng dawb dawb saum no na. Nias kib tes no ces peb nrhiav peb cov video peb twb quay tau na yom. No kuv quay tau ib co video luv li na yom. No ces kuv tso no rau. No na, thaum tsis tau kho ces nws zoo li no xwb yom. Ces kuv yuav qhia peb kho no na. Ces hauv qab no na yom, hauv qab no lawv sau ntawv tiếng Việt no na yom. Ces peb mam, peb tải los ces peb raws hauv no na yom, hauv no âm thanh na yom. Âm thanh no koj nkag hauv âm thanh no nws muaj âm thanh hiệu ứng, lồng tiếng, ghi âm nyob tom kawg ntawm no na yom. Âm thanh ntawm đầu no, âm thanh no ces mus no na, no ces muaj ntau ntau no na. No yom. No na, lub liab no kuv yog xwb na. Yog nej tsis nyiam no no yom, yog nej tsis nyiam no ces nej ntawm no na, ntawm qab plaub lub no, ntawm no nws muaj được đề xuất no, âm thanh của bạn no, âm thanh no koj cov nkauj uas koj yeej tải tau los na, peb nyem ntawm no. No na yom. No ces koj yog koj mus saib koj cov nkauj no ntawm qab hauv no nws muaj đã trích xuất ntawm thaj no, hauv tom qab no mas yog từ thiết bị no yom, từ thiết bị no mas yog koj yeej muaj nkauj no, koj tes koj nyem ntawm từ thiết bị no tes tải koj cov nkauj no no yom, ho yog koj xav yuav cov video no tes ntawm no na, trích xuất âm thanh từ video no na, ces koj tải no na yom, ces koj cov video no xwb mas yom. No yom, cov video no ces koj nyem zaj twg ces koj cia nias kib tes ntawm no na, no na, zoo ntsuab no nej pom pom, kuv nias rau na, no na yom. Ces peb, nws tawm tias chỉ nhận âm thanh no na yom, peb nyem kiag no na yom, ces nws zaj no los ua nkauj na, peb mloog. Me ntxhais, kuv twb hais koj hais tias kom koj mus xaiv txiv ces koj txhob xaiv tus zoo nraug, kom koj xaiv tus nquag nquag xwb no ne. Niam, kuv twb nyiam tus zoo zoo nraug ne. Zoo zoo nraug li no tus tub nkeeg os, tsis ua hauj lwm li os, xaiv cov nquag nquag xwb os. Niam, kuv xaiv txiv xwb, kuv twb tsis tau xaiv qhev ne los. Qhia peb no yom, mas peb, yog peb ua peb mam li nrhiav ib zaj kom phim phim peb qhov video no yom, ces kuv, peb, yog peb Peb nyem lub dấu cộng no na yom, ces nws tawm los ntawm peb zaj video no na, ces peb tseem na. Peb zaj video no ces peb txiav tau si na. No na, txiav tau qhov nkaub hauv txiav tau sab video no. Yog peb nyem ib teg no nws dawb dawb nyob no yom. Dawb dawb hauv qab no ces hauv qab cov xus ntawv hauv kawg nkaus no na ces nws muaj no ces peb taib ntawm no na. Peb nyem lub taib no na yom. Taib no ces nws muaj ib teg no teb rov qab mus no, rov qab mus no peb tsis nyiam ntawd ces peb tsis nyiam ntu hauv lub nrab no peb tsis nyiam na yom. Peb kiag peb rub txog no ces peb rov qab nyem ib teg dawb dawb no peb taib no thiab na yom. Ces peb nyem ib teg rau ntu lub nrab no muaj xuav no na yom. Ces peb xuav no na yom, ces ntu no xuav na yom. No ces peb xav chọn cov hiệu ứng xav luag no na yom, cov hiệu ứng no ces peb chọn ntawm no na. Peb nkag ib teg hiệu ứng na yom. Hiệu ứng no ne. Hiệu ứng muaj ntau ntau na. Ntau na. Saum zaj saum no, zaj no, zaj no yog tag nrho na, nyem ib teg. Cov hiệu ứng tag nrho na, lub phần mềm no kuv pom hais tias zoo heev. Ces peb nyiam zaj twg ces peb cia nyem ib teg tau lub dấu cộng tom ntug no. No yom, kuv nyem no ces nws tais los ntawm no. Ces zaj no, zaj no peb txav tau si no yom, koj saib kuv tso. Ne yom. No na, ho zaj nkauj peb tsis nyiam peb kuj txiav los na. Peb nyem ib teg rau zaj nkauj no no yom. Muaj taib hauv qab no na yom na. Ces peb tsis nyiam qhov ntawm kawg no los yog qhov tom thawj no ces peb nyem ib teg no kom nws dawb dawb no na yom. Ces peb xuav na yom, ces nws xuav yav no na. Ces kuv qhia peb ces kuv kom peb to taub xwb na yom. Cov hiệu ứng no mas, hiệu ứng no mas muaj ntau ntau na. Ntawm no ces nws muaj chaw hiệu ứng ces, hiệu ứng no ces yog qhov chaw koj chọn cov no rau nws ib yam ntu koj ntawm lub nrab koj taib ntawd na yom, ces koj chọn no yom, ne mas yom. Kuv yuav muab yav tom no txiav pov tseg mas ntau ntau ces kuv qhia nej xwb ces kuv tsis ua zoo zoo, kuv ua dog dig no ces kom nej paub xwb no yom, kom nej paub siv lub phần mềm no xwb no yom. Ces kuv muab taib no, ces kuv nyem teg xuas cov no qhov no mus no yom. No ces thaum peb kho tas no ces no na yom, nws muaj ảnh bìa na ntawm thawj ke no na yom, ces peb rub no ib zaj no, ib qho zoo zoo no los ua ảnh bìa na yom. Yog peb tsis nyiam cov nyob ntawm no, peb ntawm tais le na, peb muab peb cov duab tom no los rau na. Ces thaum peb muab rau peb nyiam ib daim twg no yom, nyiam daim no ces nws tawm los peb xác nhận ces nws los ua peb daim ảnh bìa na. Ces peb sau ntawv ntawm no peb nyiam sau dab tsi los sau tau si ntag. Sau ntawv no na, peb rub loj rub me no, no muaj ob txhais tes rub ntawm màn hình no. Ces cas los tau na. Thaum peb kho tau no na yom, peb nyem lưu saum kaum saum no na, lưu puag saum no na, ces nws ua peb daim ảnh bìa no na yom. No ib qho thiab na yom, yog tias koj zaj video es hais lus koj tsis nyiam na, Ces koj xav muab xuav du lug cov lus ntawd ces koj tso dua tshiab no yom, ntawv thawj kiag no, ntawv thawj daim npias no, nyaj nyaj kab no, ntawv thawj npias no nws muaj tab tag no. Koj nyem kiag lub tua no ces koj cov lus los yog koj cov theem nyob qhov koj zaj video koj kuaj ntawd mas nws xuav du lug na, ces koj tso ib co video, koj tso ib co nkauj ntxiv rau no yom. No xwb no yom, ces nyem kiag ib teg lub mus tes mus mus no ne. Ces ntawm no no yom, ces nws tawm los no ces qhov no ces độ phân giải no yom, koj nyiam li cas ces tso xwb. No koj nyiam loj loj no ces nws, koj yeej tso loj no ces nws yeej neb xwb na yom. Yog koj tias hnyav no ces koj rub rau puag tom thawj no xwb, no koj hnyav no ces koj rub puag tom thawj no. Yog koj tias no yom, koj tso loj no los tau, tso loj loj no ces me ntsis hnyav hnyav ces nws me ntsis qeeb xwb na yom. Tab sis mas yog koj lưu tau los no ces zaj video thiaj li neb na yom. Koj yeej tso kawm loj ces nws yeej zoo xwb na yom. Ces thaum koj nyiam no koj tseem no tag no no ces koj xuab no hauv qab no na, kab ntsuab no no, nyem kiag teg no, tab tom xuab na. Ces yog koj cov video ntev ntev ces koj zwv koj màn hình kom txhob tuag, ces nws tsaim li no na, koj tos no tsaim no, tab tom xuab na yom. Tau na, no ces xuab tau na yom. No ces peb, yog peb siv TikTok no ces peb chia sẻ lên TikTok ntawm no na, peb tsis siv ces đã xong hauv qab na yom. Ces tau na, tau no ces no na, peb mus saib na, nyob rau peb cov video hauv no na. No na, zaj pas tas kuv nyuam qhuav qhia nej nyob ntawm no na. Siv tau zoo kawg na, peb mus quay video ces peb mam coj los nqeb rau na yom. No yog kuv tso daim npias ces kuv tso tus hluas nkauj no na yom, tso tus hluas nkauj no ces tus hluas nkauj no los ua npias lawm na yom. Ces nws, thaum lawv pom, lawv, yog koj muaj YouTube no ces koj tso no ces koj đăng rau YouTube ces lawv saib pom tus hluas nkauj no zoo nkauj no ces lawv xav saib ces lawv nyem saib no, koj cov video no.